Preyachiklo ni pioneer kebarni Bogijan Bazar Committee atum akera ponpen Dokhora Hidi Youth Development Society atum Kipatir Pipon Arta Krepli Lapen Kretroxi Aphar Atumapan 4 Days Football Championship The first Nilip Super Cup 2023 Pre-Nipai Phopen Kipangcheng ni pioneer kep an angdung kiti pon Lakhaing Korapho Nilip constituency ke parlo Dokhora Hidi Pathu Aklamalong Under-14 Lapen Under-17 Atumapan 4 Days Football Championship Kichengsi Nilip Super Cup 2023 Preyachiklo ni pioneer kebarni porphai hinia por malompen angdung kiti angdeng pathu ponlo Under-14 ajai megalong angdung kiti ke pathu along kachipho pon laki Koilamati Presbyterian Mission English School pen Dehuri Football Academy ang bongsi pathu ponlo Koilamati Presbyterian Mission English School ate ranatum kit hek muchora jok Dehuri Football Academy aphan Bolipu mate golisi thaponsi chepa haiponlo Lapen Under-17 aja megalong angdung kiti ke pathu ponate ran laki Dokhora Sports Club lapen Songron Football Club ang bongsi pathu ponlo Dokhora Sports Club atum kit hek muchora jok Songron Football Club aphan Dokhora SC atum pen Bolipum thaponsi chepa haiponlo Under-14 ke pathu long ke pathu ke thek nayanong ilaki Francis Rong PC chapalong ponlo Lapen best goalkeeper bangke Jersong Rong PC chepalong dunlo Lapen lapu Under-17 na nathua bangke ke pathu ke thek nayanong ilaki Dhonsing Rong pi lapen best goalkeeper laki Mirlong Teron atume hin pensi chepalong ponlo Kiton ke langmate referee atum ke mesiana jok ingsamjin pen ke pathu pajut ponlo Dokhora Hidi Youth Development Society amaipu Bernard Be kaningje ponatengke Teran ke do an ke pathuang bongstami ke chengani pen angdung kiti ponahut anta thangnat ka siksak avi pin pensi mesen pen pajut long pamelo kusi lamthe peklang pon kachepa hai ponate rana tumaphan Dokhora Hidi bearong asar bidu be Dokhora Hidi Youth Development Society amaipu Bernard Be lapen ari sangkho tuma hin pen tangka trophy lapen certificate pipajir ponsi mai pachun pon tournament ki bipon lage isi owi gi mitum tangka maha kisi sak kadogowe alang tumlong tan atema alang tu alang kadogowe tim tumen same financial strong tre amasini tum ador jum hekpen sini tum labang so fees and pot Under-17 dum han kenili tum 1001 rupees si and pot same alang tum han itum anong e kiti pon ke first prize bang tum 10,000 lapen ke adun tu anong e ke lake suri troxy si bidik 7,000 lapen ke Under-14 tum ha ni tum 5,000 first anong e pipon lapen ke second anong e made runners up anong e ni tum 3,000 si pipon laben labang so alogot best player doi best goalkeeper doi pen high scorer doi lana anong e alang tu Koilamati pen Samson ingti Karbing long life